Maandamano mahuu, ridja ritwaliye maandamano mahuu yadjofanyisha. Uka ngariomba Mungu rifanye mwendo wa huonesa ukaya zinu zahambwa, Wakomori kwatsi radhi, na Hamada tsi mpaka haroha, ndapvo ridjo urantsi le suala linu, baada le suala dziro, laho udziro wa ezi, ulo harumwa entsi yahatru. Apvo nge pvo rilo na mwengoni mwa wananyasi wa harumwa embwana inu, walo harumwa emidji ya ezi yahe Farantsa, ngamdjo mkaribisa ye mwananyasi Bolt, yadje yaonese ze rayi za namumreme koti. Uka ngamwamini uka nge mwengoni mwa wandru, uka ngapvo wandru watrilwa harumwa liste rouge. Nge mwengoni mwa wandru wadjo trilwa harumwa liste iyo, sha kwana uwahiwa itsentse mwe, raredja watsentse mwe. Yadje yarambiye uhusu ze ndrongoo ikao ndo Ahmada yazamba, wadja uyarifanyile sherehi mufidi ya Ali Swalihi, pvo yaka ngarimdhukuru usiku wa leo. Tafadhal, mashkuran, mwanama Bolt. Kwezi watukufu wa Komori, ikao ndo mwahudhuria harumwa le bangwe linu, ano wadungao ye direct inu baada pvanu. Handani ndo humsalimuni, nimwambieni assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ngamdjo tsaha swamaha mana tsina ukamle haku haku, ukaya ngarilemewao, ngamdjuwao uka ngasina hazi zindji harumwa ze mbwana zinu, ikao ze mbwana kazitso kantsi harumwa zinu mrono pvanu bahi, sha nda haina mbwana yontsi pia ya udjusa ye masiwa, yoyo mbwana. Ika wadjibu ho mbiro hangu harumwa omdji unu usiku wa leo inu, rangu djana nilo pvanu. Mi udjibu haku eka maandamano ngafanyiho pvanu, hata nga mwanama ni interpellé pvanu kaya si karuhono République haku sha si solo na wedja pvanu. Izo sibu zinu mara mbili ndjo ni interpellé Hamada, nimwambiye ukaya heni wakati ze ndrongoo zadja pvanu mi waswili, ili ridje rimwonese ho faswaha wahatru, ho wana wa Komori ikao ngasi pvontsi dju pvanu, ikao watwaniya unu baki hata ridje raswili oharumwa kombo yentsi yahatru tsale pvanu. Sha ngaridjo pvira handani oharumwa esherehi ya mwongozi. Ngamdjuao uka leo inu yo ka nde anniversaire ya mwongozi Ali Swalihi. Sisi ndo wadjuhu wahe, mndru hama ndami ikao tsizalihani harumwa le djidji la Ntsudjini, yo wadjibu katsi dja pvanu dja pvanu rimsherehi. Riwonese tafauti ikao wandru wendji wakaheleza e dictature yaka uvumbulwa na mwongozi, ne dictature ikao ndo yenshiwa pvaha inu. Ukaya helu hashi beberu, izo zo tafauti uka pvaha dictature yambwao conservatrice na dictature yambwao révolutionnaire. Ye dictature ya mwongozi, yo ika dictature révolutionnaire, harumwa sens yokaya, yo ika utsanganya Wakomori wontsi pia welewe ukaya mwana Mkomori, hau watwaniya eka tsodjo kantsi harumwa emabangwe, yadolinda ula ulo pvondze, yaro yamwereye hama ndizo wendji wahatru leo pvontsi dju wanshiyo. Sha yo handze mwana Mkomori, neni mndru yakubali uka hatimu utwamana, na nda wala ramba ndo wa baba. Hauka mbaba ngapvo ya mila na ntsi, sha ngapvo ya saya za ulelo, yapvo hambwa mbaba. Wandru wao waka udjusiwa harumwa ze place, wende wafanye hazi, wadjuwe uka pvanu tsi mpaka walinde ulo pvondze, nge wende mbendru wale, waelimisho wana. Hale rika uwona ukaya, mndru djo hende mila mze wahe hadjusa, hontsi limo mtao harenge pumba la mali haunika, hatowa hwendza ho Bushini hwende usomo. Leo inu ze ndrongoo izo ngizo ha udziro, haukaya ezaka kazitsi, owazee ze lavani kazitsu hundra faida, yentsi uyo yirendwa msadjadja, yapvo owakati wa Ali Swalihi he révolution yahe, yadjwamba ukaya yeye haka dictateur, haka dictateur sha wo handze mwana Mkomori, yamsamize leo ukaya, pvanu ngapvo lo ngapvo maudu na kutsulinda mndru sotsi ndawe. Ye dictature yahe mze wo yarenge ntsi yahatru otage ngozi bingwengi. Inu dictature ikao ye usamiza. Kamwe nde mwangalia harumwa ze termes, ye usamiza wana wa ntsi, watsidise, watsihezedji, watsike mndru djo hundra manufaa, eka katsuredjei harumwa zila faida zahe, no wandru wamrapvao ili yabaki yapvo wakati mwindji. Izo zo kazikana nafasi za uhalimisha mwana wa ntsi, za usababisha ntsi yende usoni. Yo nde mana ikao ngamwonao ze tafauti izo zo mbili, haukaya ha urehemu mwongozi kado ya pvili, yenge tsi ndaye ridjo djuzisa wendji wahatru si mashababi, ikao nyi wazee wahatru mlo pvanu, nano wandru warenge ntsi yahatru otage, wende so leo. Izo nde za walihamisha hata wadja pvanu leo nde ze mudiriya. Yenge tsi nde namna he décentralisation Ali Swalihi yakaya ona harumwa emasiwa ya Komori ikao nyontsi pia hata si wana hanyu, nano wadjuhu wanyu leo, ngwaelimishao heze mudiriya izo, karitsudjuwa ridjo amba ridjo kantsi ndini leo. Yenge tsi nde mabanga, ikao wasiri wahi, riyaono benge rika washashi maha. Sha rika hona ze mbe ze tsindzwa, ze bala ze dja harumwa emidji, wadoka wana nyumba wado wahadwa mbwa nde mabanga. Wababa hatru wenda yapvo no wadzadze hatru, wo lushere wo isho. Ye leo namdjuwe ere wo ngenda pvi Komori, ye mbe ya shikomori nge fora lingapvi, ye ngayo ne horangu. Ze ndrongoo izo pia, izo zikana mdru ikao haka uzitunda, ye shiyo sha Ali Swalihi, wendji wahanyu, ngwadjo ushiparisa ukaya, isho kashidja bwandaya, yaani ye programu yakana mwongozi, yo programu ikao, izo ndizo ze ntsi nkuu zinu wa profiter occasion, wa développer ze ntsi zahao, na nde décentralisation ikao iyo, mwiwono ha ukaya kamna ho na muduri ya Ntsudjini bahi, sha ngamdjo iwona ngo harumwa ye mabangwe ro harumwa entsi ya Komori, harumwa she isiwa sha Ngazidja, Mwali, Ndzuwani, yapvo haka handzao ne sokaya, ndrongoo kazidjubakisha pvanu pvwadzima, hama nde heli mwono ntsi leo ya samiziha nyontsi pia. Nuzilongoa wakati mwindji, harumwa ye sens ya économie ya ukaya, ye kaze ndrongoo pia ulo Fumbuni, kwandza lipve 400, yadje Moroni, yahule hindru sha 200, iyo ndrongoo ndziro. Eke ulo Mitsamihuli ngwandzo alipve riali 1000, yadje Moroni yafanye extrait ya 300, iyo ndrongoo ndziro. Sababu ze ndrongoo zinu zitsohenda harumwa ustaarabu, pvapvaha randji harumwa nouvelle technologie, pvalo wana wasoma lo pvontsi dju, ze ndrongoo zinu za décentralisewa, ili heni wandru, zila rambo nde ze commune, heni wandru wadjitenga, ha faida zadjo hudja, he manufaa yahe ze ndrongoo izo eka zitulwa pvontsi dju. Epvenge kwezi, tsina ushinda nime pvanu wakami mndru mbabufu hakuu, sha tsoka handza risherehi mbapvi, ye tarehi ya mwongozi, rimwambieni ukaya, wola tsi mdru ikao, haka hama ndo wandru waka harumwa e dunia. Karina hamba nde Afrika bahi, sha waka washashi, eka mwende na mwabwa harumwa e tarehi, mwangalia na Afriki, wo haka mengoni mwa wandru wane wahuu, waka honehana picha kuu, nda utsongeze Afrika, leo idjeke Afrika, ha bahati mbi wandru wao leo kwawatsi. Eka rendo ndje harumwa eza ritsanganya pvanu leo. Tsikandza kwezi watukufu, wandru wendji ngwambao uka pvanu mwananyasi Bolt karitsumwona, wakati mwindji ngamwisho wandru wanama wambo tsitala harumwa shama, ze ndrongoo izo tsishani mwambieni ukaya, na wabwahi zo kazifana nami, zo kazifana no wanizaya, zo kazifana no mala na puha, zo kazifana no wandru ikao watsanganyiha pvanu pia ikao, ngamuamini uka mbwana inu waizingara na si karina uredjei. Hakika, wakati mwindji ngaridjiuzisao masuala muhimu, harumwa e mbwana hatru inu ikao, wendji wahatru rikantsi ye société civile, sha iyo karidjadjo paro rejeter mndru wa siasa ikao, hadja rangariye rifanye hazi. Wandru wendji wahandza warumie terme iyo, ili rikadamize wala wandru ikao ritsanganyiha rifanye hazi, ha faida ndzima na ndo tsongeza, ye mndru ikao lo harenge ntsi hatru otage, yaredjei dingoni. Ze ndrongoo izo ngizo na sens yokaya, ye convergence yahatru si wandru ikao, rihimi ha uwana, ne dictature, no wandru ikao warenge ntsi yahatru ngwendesao ha ndzia ziko za kihaki. Ikao wende hata leo ngwaonesao za incompétence zahao, na ndo wandru pveha mndru dja Hamada Makoshi, pvanu. Yadjaonesao preuve ya mndru ikao, hakika, yenge hendo angalie majirani ma ambassadeur, hama ndaye walo pvanu. Eze twabia ikao ndo yazifanyao. Yenge wandru wao rendo handza maudu, ikao ngamwambo ngu kanga zidjo hudja. Riwaonese barua yaifanyile mwananyasi Hadji Mbaye. Nena mna ikao ndo yadjiprésenter yo ha urenga le daho laho wa Komori. Yekaribisa wandru wodja we pama yele, we hila, na enveloppe, na utsaha yaonese twabia za urenge site. Ikao yo kedju partager wa heni mba hindru. Sha yo ikantsi spécifiquement harumwa ndrongoo za husiana ne communiqué yahe, communication yahe, ye le daho ilo, no wa Komori wadjozi wahundrao. Sha tsi ndrongoo zo djalo ridona wazee wahatru wa milwa nantsi. Ne mashuhuli yendo yendjia ili yadjinike picha harumwa wakati ikao ilo mndru kadjudjinika, sha ilo mndru unikiwa hizo yafanyao. Ze ndrongoo zila kazitsuonesa ye surwaya ya mndru dhwamana yatolwa mahala, yadje pvanu yake mrumishi. Hauka pvanu ngandzo yadjuwe sens yahe pvanu kaya, wola nge mrumishi waho wa Komori walo pvanu sha katsi patron waho wa Komori walo pvanu. Enge wa Komori wendo kubali wadjuhe usiku. Watowe ze délégation be nge heni mdji ridjo renga ndrwa ili. Rangu ze province. Wadje harumwa e capitale inu. Ridje rindjie harumwa le djumba ilo mwone. Ye namna le djumba ilo lilio mwonao malari lo hunu nyi wa Komori mtso pvanu. Ndjono kaka pvatsi mba pvanu, pvondjia, wandru wafanye photocopie. Eka mndru atsodja pvo ha bloqué, ha bloqué ngwandzo photocopie ya passeport. Sha ngandzo mndru adarenge ye ligne to iyo hata aseza he Barbès, no djama ndiho nde yafanye photocopie. Est-ce que ngamwonao uka mndru hama nduwo, uwo dhwamana wa utrendeya bango hama ndalinu la udjarenge ntsi yambe ngu itrende wa Komori walo pvanu, yatsodo tsaha yabuwe antenne Marseille, na Lyon, na Nice, harumwa wakati ikao le daho wilo, si ridjao yapvo eni wakati karitsushinda, ratsodji procurer neze nafasi za mwana mkomori udja yapvo, yezi ngamanyi hatsonga telefoni yapvo ya pare, hau yadjuwe ze renseignements zabidi zitso ambassade, ngamzikubali bo Komori? Karidjakubali. Ye ngamkubali yo kaya ngasi harumwa ntsi hama ndayinu. Wakati ikao imprimante na photocopieuse ngarendao hata harumwa ze poste na harumwa ndrwa heze taxiphone. Wo mna taxiphone watsoda mndru nde yambe allô. Ze ndrongoo izo pia zitrilwa. Ye malaho yatru kapvatsi mndru lo pvanu utsina scanner. Kamkubaliyo ka harumwa daho hama nda ilo, ze ndrongoo izo mwana mkomori ngudjo yapvo, nguredjeziwe ho yalaya, yende yafanye photocopie ya nda djonde wabaya, yende yarenge rendez-vous yasa tsena. Ezo haki? Yo tsi haki. Epvenge ngarandzo rimweleze nukaya, pvanu mndru kodja pvanu maudu, yatsidja dola mbiyo kaya, ngwandzo abwe consul Marseille, na Nice, na Lyon, harumwa wakati kao le daho, ngalitao mapesa, wakomori wadjo abwe inu siku, ngwarengwao hata mapesa yatsubidi warengwayo, hauka yo nde haki yaho wakomori wontsi dju pvanu. Pvanu, kwezi wakomori, ambassadeur harumwa ntsi tsi ndo tsoka dje yakentsi yapvo, yalwambo kana mfanye passeport, nimrenge ni mapesa. Kapvo ndrongoo zindji kao, zo facilité ni mwana wa ntsi. Kama ndo andza mwangaliye kwezi wakomori mridungao, oharumwa entsi inu wandru warenge ntsi inu walona, wana épicerie walo hunu. Ze taxiphone mzionao, ntsuvu mba ze hazi ze nkuu. Wao ndo wahindi, no wananyasi wahe le bara la Afrika wandru wadji. Kama ndzo mndru yanambiye pvanu, yeka ndo andza ritsosi hapva hanu hama Gare du Nord, hau Barbès, hau Château Rouge, hau Simplon, amtswandisa eli nkati kao, iho ndo ho Afrika wendji wakao. Kamdjoshinda mwone mwana mkomori ulo na taxiphone yapvo, ya usahilishe mwana mkomori hama ndaye, yadje yapvo yadjo yapvehe, reka ngu ko harumwa ze ria, reka ngu ko harumwa ze appel, reka ngu ko karitsina. Wandru wala, wala kwatsufanyilwa ze ndrongoo zilo wa facilité wao, nde madhwamana wahao watrende ntsi inu, ha mikataba ya usahilisha, wola mkomori yadja pvanu, ili yadjo yaenshi hama nde mndru wadjina ulo pvanu. Kamdjo mnikani hadisi. Mali, wala ndo wandru wado za marama, mkamwangaliya o mahala hunu piya, ndo wandru wado kane marama, osindihano wana sharia munu. Bahi, wakati ye raisi yadja pvanu Sarkozy, hadja hamba katsuhandza adone mazariyo yalawa mo mirahani yahe marama. Ye raisi Mmali, hapare ambassadeur wahe pvanu, hamwambiyo kenda wambe Sarkozy ukaya, yeka ze ndrongoo izo, zahe mamaliens walo iho, wa développer ntsi ya Mali hasibabu nde marama yayo, hauka tsi zindru djina, wadjo wahimila ze famille zao nde hasibabu nde marama yayo, yeka katsi capable aone mamaliens iho uza marama, yapvo nadjo ko wazungu walo hunu warenge ze miliari, kwana udjo baki harumwa biro ngwadjo dja zao. Yo ndo za dhwamana, ndizo ambassadeur wahe hazitekeleza, ika wadjibu ola ya céder, hauka hele ukaya, ladhima heni mndru yarenga ntsi, yalona wadjeni walo yapvo angaliyao, wonge harumwa difani. Epvenge djerone Hamada, yende yafanye barua shindru adingoni, reka yambwa hanikwa nkodeni, sha yo lawana na autorité. Pvanu tsi mpaka ipvire harumwa mahala hwindji ndo amba, pvorono yambwa kadjapveha, pvale barua ise waswili. Heni heli yadja piya, pvale barua iwaswili, ila message yakaudja, yaonese, ye namna hahe pvontsi dju pvanu, apvo kapvatseni wakati yadjoka nafasi, pvatsu sisi wanahe, radjoka wanahe pvontsi dju pvanu, rimbe nafasi, kodjamba ni babani hahe, epvenge ntsoka ndza ndje ni soutenir ye mwana yinu, tsina udjoka mle djumwa pvanu, ukanga wendji wandzo wadje pvanu, amdjoka mdjo djiliwa rike pvanu rambe zindji na nami, sha ntsoka ndza ndje nimwambiyeni ukaya, karina ulashe dawa yinu, ladhima ngaridjo henda na nyinyi mke makini ukaya, inu ndrongoo kaunge djo fuzu, hauka risa ngariso harumwa mwango wa waswili. Hamada! Azali! Shukran. Ewa, ndo mdabwanyu. Ngamba nuka ndo mdabwanyu. Usiku wa lelo unu udedielwa Ahamada. Un, Ahamada, deux, Ahamada, trois, Ahamada, hata mpaka rimalize. E quatre riwaswili e makoshi. Onde terminus. Terminus nde makoshi ya Ahamada. Ndo mdabwanyu. Baada radunga ye hutuba yahe mwananyasi Bolt, yarionesa uhusu Ali Swalihi, uhusu Ahamada nizo yarenda, ngaridjuwa ukaya hakika entsi nge kozao. Entsi nge kozao he makoshi yahao, nge kozao he makoshi yahao, Hunu ye makoshi ya rasili, ukaya Hamada yadja, ngaritambwariyao. Sha ngariaminio ukaya Hamada pvanu ramsiha, pvapvo kaitsoka tu, pvapvo mkini mba bweni kula atsoelewa, luha ikamba de na irongowa, tsi luha yangina, de uyo uyo luha ya Kikomoro, de ini Wafarantsa warongowa amba dialecte. Pvapvo ntsilaguwa Shikomoro sho Ndzuwani. Mana ntsidjimaizi mba wami Mkomoro, na wami wa Shindzuwani, wami wa Shimwali, wami na Wadjau, ne wa Shingazidja. Pvapvo ntsomwambiani mba Mngu namnusuru, amhafadhwini, amtukuzeni, amdjaalieni mke mwengoni mwa wandru wasuluhivu, ikamba mwahimregea wami na wanyu, ritsobuwa de zimpepvo zahe, insha Allah. Pvapvo tsipvendze nimwambieni mbamba ntsimhira bweni kulu. Imana inkondro ini pvani, kaisi ya ukamba unu mtru mama, au unu mtru baba, au unu mwamtsa, au unu mtru mhuu. Wantru piya wayi harimwa introngo ikamba de Ahamada Makoshi ayilaguwa. Pvapvo tsipvendze nimwire bweni kulu adja ayilaguwe na Wadjau, na Wandzuwani waikiye, Wamwali waikiye, tana Wangazidja na Wadjau waikiye fete. Mabweni na mamwenye watukufu, Mungu namnusuru. Leo tsidjiviwa ta ntsanambi wa mambaluka ni pia Komoro mba bonne fête. Fête ini yatru leo wasi wa mama, radza. Na walo Komori, na walo bana wa wabali wa Shivani, na walo baba Tambu, au watsopara shikali, ntsanamba karamdalani, wala kartsomdalana fête ini yatru, lazimu rirenge, rirenge. Sasa leo wantru wame watru, wari orvenze, abe warvenze plus, wargate plus, warangalie shikali yangina. Leo tsidjiviwa halisi, mana ntsona pia wanadamu wana wami pvanu. Wananya wontsi pia naangalia hunu tsidjiviwa, naangalia, shwamba lo ntsolaguwa dje, kasi na leo tsazi mungu. Leo wananyangu ntsimwambe namba risilishe wantru wa Komori au ambassadeur wa ntrambo Artisancher. Mana, kesina mana. Ntsana mwambie mwananyangu Hadji Mbaye, ade hapa. Amba asikiri mtru ambassadeur wa ntrambo, mana wasi karamkubali adje Artisancher. Tsisa mi namba waye atimu ambassadeur. Mana ambassadeur wa kweli atimu. Katsutangia barua delile, aliveleha hapvo Institut International de Inhalini, Artisancher intsi yahahe. Kamtezancher de Hadji Mbaye, de Artisancher de Komori. Mana quel que soit, nikapvo, j'en sais rien, zo ntrambo be, de ntsi ya Komori. Natsomia, u ambassadeur a occupé, wana walo na problème, walo tambihao, walo na problème, hapvo zintsi, sikiamba pvwa wana wafa Maroc, pvwa wana watambiha pia, ule djama djo occupé na Hadji Mbaye. Mana Hadji Mbaye mkinda mlipva, wana sanya hali. Ce sont droits. Wananyangu wa Komori. Ma diaspora rilo pvani, neka karaima rontsi pia. Nyangu wasi, ta ma politiciens, ta wangina. Raregia rakentsi, rangaliana halini, rambiana kweli. Kartsolawa Azali, kartsola ntsi pvapvo be, sifanya wakati wa tutu. Rina wakati wa hukamba rambiana kweli, shoketsi radisa mba. Qu'est-ce qu'on a gagné ? Mana gagné. Mana Azali rimbaliya, kasi wangia Farantsa na wantru wahe. Ça veut dire, bah, nous, on a gagné le pays. Wala kasi brazia pvani. Be naranyese, encore une fois, i force yatru. Namna ona force nyengi. Wala narilishe divergence, narilishe umanhana nyengi. Mana siregeza nyuma. Nisambia mba zi gouvernement, na wantru wangina, namrege, namuje. Rana wanyu pvani, ntsana na mauku, simtafadhali. Amba mregeye, mdjorikentsi, mana wasi wananyanyu. Neka karashana na wanyu, au karabana na wanyu, karashana na mtru wangina. Be namregeye. Nsimtafadhali motsi pia. Rishiye daluraka, djorikentsi na mzimani. Toujours hadisi shi, wananya, na wababa, na risimani hane, mana riregia nyuma hasa ulo mana. Vavo il est temps, regeye pvanu ka. Isapi Ndzuwani imkiyao, na Imwali, ne Ngazidja, amba wasi risilanke mehunu, leo inde mlo sur place. Na maesha madziro, ne namuripve force. Namurihimilie, murisaidie, wananyangu wa Ndzuwani, namurikiye pvo, be labda rahimona namba mrenge mlawa au tsoshika risaidie nyinyi. Vavo tsisika mundra, be na kusato be présence yangu amba, Monsieur ambassadeur, raha kwa timu baba wa Komori oshinda uleye ma diaspora na ntsu ngina yo mwenze. Vavo réfléchissez pas ça. Marahaba mengi. Bravo. Ah, basi, mane yangu ya tawa momo. Basi, kamina shande ndzima ba. Eketi na France. Ewa. Ko yadjo kubali yatsodorwa rilwa ne makoshi ya. Ko yadjo kubali yatsodorwa rilwa ne makoshi ya. Ne makoshi ya Hamada Banga ona nkuu. Hayi. Oye. Tsodjo kubali. Baada radunga ye hutuba, ze hutuba mbali na mbali. Oye. Radunga bweni kulu. Ngarendo apvasa renda tsonge, renda tsora renge e yatsongeza. Yatsongeza ukaya, pvanu mwangoni mweza sikitisha. Ukaya harumwa wazungu, harumwa ze dhwamana zinu, ngapvo iwambo ukaya personne morale. Ngapvo personne physique. Ze tabu ndo uka haka urumia e tampon ya ambassade, sha hamba ukaya hatakewa physiquement. Hatakewa physiquement. Sha kadjamba ukaya hatakewa kidhwamana wa daula. Handziha bangano ha urumia e tampon yahe ambassade. bangano la mndru na mndru harumia eshampa shahe daula. Ngamfikiri ukamba iyo aibu yaonesao alama ya ukaya katsudjua qu'est-ce que c'est une personne morale et une personne physique. Comment agir en tant que personne morale et comment agir en tant que personne physique. Izo katsuzidjua. Apvo nge baada ya pvanu, ngamdjo mpara na mumreme koti ku ba hatsongeza Wakomori wadjuse zitswa, na nde mwananyasi Hadji Mbae Swalihi, na mumreme koti ku yadje yarenge funvu oharumwa ye hafla yinu, hukaya havumbulo shindoni. Havumbulo shindoni. تفضل. تفضل مشكورا. Assalamu alaikum. Usiku wa leo unu ngwa muhimu ka ngamina makaulu mayili pvanu nandzo niyapveshe Hamada. Ahandani tsika udja nimlahe, wakati mwambiyo ka ndami au ndaye ngunsiso kaburini au ngamumsiso kaburini. Mi ndjaka vumbuwa kaburi lo ka ngamdjo mndru ahitswa uka mi tsi msongadji. Sha le kaburi naka ulivumbuwa, ndo uka ngamumtere se kisiasa, au yamtere, au yaritere se kisiasa. Mnyezi Mngu ajali, usiku wa juzi, pvadja ujumbe harumwa le jumba la kiambassade la notabilité. Baadhwi yahatru wadjiuzisa ka ye notabilité wakahenda hula za barindini. Sha zidja ndjema hoka zipvenuwa ze surwa mbi za Hamada Hamadi, hosoni mwa Wakomori wontsi pia, ya ukaya tsi mndru ikao ngena mba imani, yafikiriyao yentsi. Mwengoni mwa ze twabiya mbi ikao Hamada Hamadi haniwonesa, hanrongoza kaulu, harimwa le baruwa lahe ikao halipveha, ya unonesa ka mi mdjufumo ani malade mentale. Eka dhwamana, ilo tsi kaulu la mndru ladhimu yalambiye raiya. Sha ngamrudi nimredjezeze lo, ya ukaya e malade mentale rimdjuwao, ndaya Hamada Hamadi Makoshi. Hauka, yende mndru yarambiya ka mwana ikavumbulwa na mbaba, sha ivumbulwa na mdzadze. Apvo ye ngena tafsiri yaka urambiye namna iyo. Hauka sontsi pia, ngaridjuwa uka mndru uvumbulwa na mdzadze haho siku dzima, ndo harumwa lakini. Sha harumwa uhayati wa mwanadamu, mndru uvumbulwa na mbabahe, na apvo mndru kana ufahari. Apvo yeye, katsina ufahari yo vumbulwa na mbaba, apvo ngudjuwe fasiri ya yapvo, ilo djawabu lahahe, ikao ye mwinyi ngudjo djidjibu, yokaya ye Hamada wa mdzadze. Yenge, harimwa le kafa linu lontsi pia, e notabilité wamonesa suala dzima, mmono nyontsi pia ka hapviri, ze ndziya zontsi pia kadjadjibu. Nde mana yaka ufanya le baruwa lila ha madzina mayili. Na nyinyi mtsidiwaze ka pvanu, shinu itrendwa sha raru shinihundrao harimwa le jumba la kibalozi linu. Uka she trendwa sha handani, hatrenda pve ha mwanamshe, ho hazini hatru, hadja, haonesa le picha lahangu, hatsaha le dzina lahangu, hawambiya le dzina lahangu ikao ngamrumiya. Itrendwa sha pvili, nyontsi pia mdjiuzisa. Usiku randjiya harumwa le jumba la kibalozi linu masiku. Harenge ye kamera iyo, hayinika raiya, hayitowa harumwa ze réseaux sociaux. Shinu itrendwa sha raru, eshahe e baruwa yinu. Apvo, mimi tsika udja nimdjibu pvanu pvadzima, nimwambiye ka bwana, omsafara nguwo karibu, rahwandza rakudjandza. Omsafara haho nguwo karibu, na iyo tsula pvaamini, ya uka kun fayakun, ngoredjeyi ka valise. Iyo nde mana leo ratsunguwa ridje pvanu, ridje rimlahe na kabula rimwambe ka traze nkabwa ho ndziyani, Ba kapvatsi namna ubakiyo harumwa entsi inu en tant que balozi. Sha mdzo unu ntsuandza nurongowe. Hauka unu tsi mdzo wahangu wa mi dje. Unu mdzo wahatru sontsi pia. Raraliwao ni wananyasi wandrwadjina wahimao wezamba. Sha ngamwandzo nishahidize pvanu bo Wakomori ya ukaya yentsi yahatru rirenge istiklali rangu ndo mwaha 1975. Pvapviri mabalozi mendji pvanu, baadhwi yahao, Mnyezi Mungu nawarehemu. Be balozi wa handani yadja pvanu, Said Ali Kamal, Sultan Shiduru, Said Hassan, Said Hashim, Suleimana, Ahmed Burhan, ngapvo Alwi harumwa Hwitsandraya. Bahi ye mabalozi yawo wontsi pia, baadhwi yahatru wendji pvanu kapvatsi mndru yakaudjuwa e balozi ulo pvanu ndo. Hauka kapvatsi yaparo fanya itrendwa sha twabiya mbungufu, au yadjibaliye ha mwendo wa pewu hosoni mwe maraiya, eka tsi Hamada Hamadi. Woyi nde yakaudja kaze shampa. Ahamada Mdzadze. Yakaudja kaze shampa harimwa le djumba linu, yaonese ukaya ye mbungufu, ye mdjewiri, ye mtabasamu, heze twabiya mbi zontsi pia. Apvo ngariomba uka woyi nde wa mwando, ndo wa mwiso, udjo tiya nkudi yentsi yahatru. Sha namtafadhwali, puisque ndjaka na djihudumu na urongowa pvanu, hauka tsamba omdzo unu, unu mdzo ikao wanama wontsi pia wa urwaya, ngwawambao, murwaya nyontsi pia, rawashira waume, sha ndo dja nambiya Hamada ka, bwa Hama. Hamada Mdzadze. Kurwara paha utsungo. Hauka eni mndru yadharawe diaspora. Yetswe sanayi. Nihweshelezi ze ka juzi hwamba makaulu mayili. Hwamba ye diaspora. Uka Hadji Mbaye hadjitesha udzitsoni. Amfikira me yadjitesha udzitsoni ndawe, wadjifumbwa na mdzadze. Kurudi hwamba ukaya tsirwa radjala mnye nkudu, ngamtereho, eyarwariya, djayale nkudu, ndawe bwa Hamada, hoka wende mwanadamu, utsudjulwa maha wahaniyo, uterehao. Hauka kamdodunga mbapvi, e bwana woyi, baadhwi yahanyu ramwe djazalwa, nyi wadzadze hatru mlo pvanu. 1971, Ahamada wa mdzadze nge inspecteur de police. Iyo baadhwi yahanyu kamdjazalwa. 1971. Na tsoyi, hata hapvaha nge balozi. Apvo ndapvo yadjirenda uka kadja paro kinaya. Katsukubali uka hazaya. Katsukubali uka hadjuhu. Sha upvanu alo pvanu apvaha, ika uladhimu ike pvanu ngena bakwera, nguwamba para kine mdjuhu, yehila, sha ngwandzo yeye, yadorenga le para kilo, yandze yapve mdjuhu, iyo nge unesa uke mwanadamu waye, kadja kinaya, kana paro kura, iyo nde mana ikao katsina maha, kapvatsi mndru pvanu, udjo subuti yambe ka ngudjuwe maha ya Hamada wa mdzadze. Hoka hesa hatumbu, ye maha 90 ngwendo. Ha? Apvo, iyo mwengoni mweze alama mbi, ikawe mwanadamu woyi, na apvo tsi nda yaye djeshele. Ngarambiya uwandru wanu wontsi piya. Walone maha ya puhu, watafadhwali wakubali, ya uka pvanu, mndru yeka ntsomezani, mndru djuwa, hamba tsikura hakaribise mwana. Sha watsitsoka ntsi wala hata zemba zipasuha. Iyo mwengoni mweze felimbi zilone bwana woyi. Enge, ntsuandza ndrenge wakati mwindji pvanu. Hele suala la Hamada, ukale suala la Hamada. Ngarilidjuwa sontsi piya. Sha ezo ndjo mtsahani nyontsi piya kwezi. Na mtafadhwali, msinye pétition, ikao ngiyo en ligne. Isinyewa, hoka inde afanya umsafara hahe, hesa afungwe mna valizi ngwendo, kana uredjei, Ahamada wa mdzadze, insha Allahu Taala. Assalamu alaikum. Namwambieni ukaya e muhimu rilo pvanu leo, ndo uhusu Ahamada. Ayi, le koshi liro. Ndjakandza nambe Ahamada Makusha, tsikandza nambe ukana le koshi langu liroha. Ngamdjo msana. Rimwambieni ukaya usiku wa leo unu ridja pvanu. Un, deux, un, Ahamada, deux, Ahamada, trois, Ahamada, quatre nde le koshi. Quatre nde le koshi. Na si karina ukubali rirwarirwa ne le koshi la Hamada. Hamada hadja harumwa le djaya, hausu wana wa nkuhu wa Aziza. Hatsaha ukaya mndru atsiparwa na mbabahe. Enu djo mdzadze wahe, na tsompara na mdzadze wahe. Kahamba mndru atsiparwa na mbabahe. Baada radunga, karimwambiani uka zinu ndrongoo zilo muhima. Ngasi pvanu ngaritsehao ngarikazo madjimbo na unu muhima ulo mdziro. He mndru yazamba, he namna yazamba. Hoka harumie daula ya Komori, haufisidisha wa Komori, no wana wahe Komori. Na ndo urumia muhori wahe Komori, yatsahe yatowe dahilani wana he Komori walo pvondze, yarende hauka ndo wenyi tumo lahe ntsi yahatru reka wandza, reka kwadjandza. Emana shipviro la duwani, yukatsu lauma lahoni ha. Sho ngasi lawao pvondze, hususwan ndo harumwa Ifarantsa. Hata sindzanu, ngamdjo mwambiani ukaya tsiparo pveha. Pveha kamize hazi zangu za handani, hazi za magari. Bahi tsipveha la kile, ngapvo la kile ambao Ofakomu, yo hamba uka riyo à vie. Bahi tsipveha tsamba uka e la kile inu, inu la kile ya mradi. Apvo nge lazimu uhamlwe marumbo, hoka shinu ndru sha mradi. Nge apvo ngamwandzo ripvehe zindru zitso za mradi. Enge tsi ndemba indru ya mradi yo na ipvehe. Waka uhamwe heli waka handza. Apvo katsu amba ukaya, ngwao harumwa ze plasi waloni zo apvasa, waritereke yao. Apvo nge ngamdjo mpara Ustadh Fahari. Uyakao ndo mwengo ne mumreme kotiku. Ustadh Fahari, uka mbuka harumwa ze liste rouge wazitowa, ze rouge, ze vert, ze blanc, ikao kwana uwahi wa ze sensem. Nge mwengoni. Tafadhal mashkuran, Ustadh Fahari. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ama de namna monao, ngaridjihundrao harumwa ele daho la kibalozi la Komori hunu Paris, ili hudja djeli oneso wandru waikayao ngwafikirio, wadjoka udja wadje, warisampanye au warizingamanye. Niwaonese ya uka si wandru renda Belgique, si wandru renda Genève. Karidjadjuka karidja pvanu ke ngarandzo ridje. Sha tsikandza tsena nambiwa Komori ya uka wanu woyi yadja amba nge yapvo. Woyi. Bezo mtetezi. Woyi yadja amba nge yapvo. Woyi yapvulwa ni mndru mwendza shonga. Yapvo, nge lazimu yo ridjuwe ya uka kana udja rinike madzunguso, ritsobaki ne barua ya mapitsi iyo, rinatseza ripveha pvanu ya uka ewe ido pveya mbe ya udja pvanu nge yadja dwanzi ya barua wa Komori. Eza he barua inu ngedjo kaza kifu pvanu leo. Riketsi rifikiri be bwana ilepe. Be karitowe mwendza shonga ya mpwa udja pvo ntsi dju pvanu, kodjo amba yeye. E karitowe ya mpwa udja pvanu, kodjo amba yeye. Rao pia, haina mahala sitso wakati karito wavura ama wandru warosa wana zitshili, na wana mankatsi. Haina udjoka pvanu kodjo amba bezara kaudja. Apvo nge ngamwambia wa Komori ya uka, e mwendza ndrazi, e mwendza uongwe, e mwendza fikira nadje riketsi rihadisi. Wakomori walebeleya. Pvanu eka kadjantsi ya barua, wotso uwa mndru yafe, wotso pvira ndrongoo zindru atsino ili waritabishe. Yapvo nge lazimu iyo, Wakomori, ili Hamada Kihale ila shikomana no dombo ukana, e djuwanda tsemba inu amba wa madzunguso. Mndru zungulwa iyo hata, e manda ihise. Ri kasina ngaritsuwandza ridjibu barua na mndru yandziswa djau. Wano ubu wano mtuzi wano pvatsu basi ridjirunde rizingamanyi. Apvo nge usianza na beidji. Wane bwana inu nge iwanwao. Bo uomba Mnyezi Mngu, Mnyezi Mngu yahifadhwi wananyasi waikayao waroshelwa. Mwisho juzi tsena, ngwatsungo utsamba ndrongoo ya mafitsi, wende waripvehe, halafu rikentsi rudo amba yetsi djau, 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 oliyo ya ulamwa wa Komori. Ngamdjibuni wambiyeni pvanu ya ukana ngwandzao e combattant wahatru, e mwananyasi Mohamed Barouf, Mnyezi Mngu haka urongoa hamba ukana: أفنجعل المسلمين كالمجرمين ما لكم كيف تحكمون. Eka mwandzo mrenge barufu. Ikayao kapvatsi djomba haparo uwa mndru, au haparo fira mndru, au haparo hibiya mndru, au haparo kaza mndru ndrabo. Hamba eza kweli ba waka mafudjari wakadaona Azali. Waka mafudjari wakadaona Azali. Wakadza wende wahuwa ikini rizo kwatsu zamba sha na waritsengelee ndo wadjo udjuwa. E mafudjari yo wende wahulwe mizinga ila nyi watsuka uzidjuwa mashangazi wa bari pvanu dja udjao. E mizinga iyo, e mwana wa Azali, ne kuza wahe, wende watrahise. Halafu warenge mizinga iyo ngwauliyo yapvo. Wadjuwa ngwadungo wona haina mndru wa diaspora, wandzo yatsahe Azali. Utameka mina mizinga tsainu, Azali aparo nifunga. E kutsudja wadja waihula. Zene zi habari nyi mwatsuka uzidjuwa. Mke makini mdjuwe ukana. Barufu kadja hula mizinga, barufu kadja wahiza mizinga. Bo wendza shonga wa Farantsa wanu, wanu kwadja djo bwila ripvahize mizinga, hama nda ila. Apvo nge una muyelewe, be emutsi uhuza mizinga, wangu wendji. Mwa urenga wa mafoto wa matsasi ngasina djau, na mdja mrenge. Sha iyo ndo waloniyo, na udo wa usise ngaridjo uhambe usiku na ze ndrongoo walonizo pia. Karidja pveha mizinga, wala barufu yetsi fudjari. Masikini nge barufu hakana imkaniyati za utowa Azali badi hadjoka hasofa wa Komori. Itsike pvatsi djo dja mndru adjalo shangaza wandru. Apvo nge pvatsi kandza nambe ukana, yala mafudjari, makafiri yakandza tsimbe nayi, watsidja wadja wapvatsa wandru. Wono upande wona kandza nambe. Haizo watukufu, e mimi nakandza niwambiyeni, tsikandza nambe uka. Kela ukiri ribaki namna inu yo hata basi wandru walemewa djana riona na tengwe djitukufu. Wandru wakawonese namna bidi rifikiriye. Yo nde namna ina pvahanu pvatsuka mndru mdzima wandru waili, wandru wonongona, e namna ridjo uwaswili, djari tsanganye Mnyezi Mungu ariwafikishe kamwe ngwapvendze. Apvo nge apvo tsikandza nambe iti. Karina udjo udja ribaki harumwa botsi. Na masakala. Haina mndru nafikiri, yatsahe mwananya mwamini yo, djari tsanganye ridjuwe namna o, mahala ridjuka ukazembwa na inu dingozi. Apvo wandru wokaya weza kweli wo kwandza zambwa pvahanu, yo hata djuzo mahakama. Au karizo ya unafiki na uwo ndo wanandzori wanenu, wanandzori utowe. Riulawa, risitsinilwa. Watsha wazee waili pvontsi dju pvanu. Wazee wao walala rinyo. Wamba sirile mwa utetezi na manifestation risaranga miaka randza wa Azali yende zahe, izo ndizo ndo nazifikiri apvasa. Sisi ngaribakiyo pvanu, ridorelekiyo, sha nge lazimu yo tsena pvwake wandru wandjiye mwoni pvanu. Bari narilewe wandru waili, hau wararu, wadja wandjiya wandru 10, haina mndru ababido wedo, ritari hudu lila botsi. Ritari hudu lila botsi. Apvo nge apvo mkana udjuwa ule wa mndru kana, wana mdidodo pvi ya nibali ye mfi yadje. Basi sina pvala ikadjela pvala nge harumwa idziwa pvala ngutsoela, nifikiri pvala hendera yakaenda lo mbasi. Na yeka djenda hata mbwani rantsi. Apvo tsikandza nambe hiti. Na mkeradhi, ridjuwe, yauka, e makati yanu, wende wa mango wafanyao e dialogue ya kishenzi ila, eka mdjuwa natija lawa pvala kirasmi, natija lawa pvala, nyi wa Komori, nyi wanangananga, nyi mazanatani, nyi masabena, kamna udjuwa uvoti, kamtsina droit, apvo apvasa kaenda ya sidjini wandru tsena. E wa Komori, nyi manotable, e nyi wazee, e wanazidjana, namna dje ridjo ufikiri. Sha pvo ni mndru kodo ndiyo, e namna tukenda pema ele ya tiya doka ze kofia, pia ngizo sawa, hata ze kofia za mapitizo, apvo tsika utsuka na jali. Karto ule za Dar es Salaam ne za ndawiri kazi. Au kamila natsi, e mila natsi yo ustehi, yo ubinadamu, yo ustehi le vao, yo ustehi za ndrongoo zontsi pia. Eka ngamvaze kandu izo, wana pvasa mtsozi para ka robe tenue za kilume na neze djuba zika za pyjama. Au ka djuba iyo yo ustehi. Eka karitsu stehilwa ni Azali. We hada, rese ndrongoo waikayao nde diaspora waifanyao, e diaspora nge lazimu idjitapvili. Usiku wa juzi, rika na sinema zindji, wa Farantsa. Ngwandzao rionese ya ukana pvanu riulowa. Haina mndru yenda urongoa yapvo kapvatsi wambo kapvanu ngamkozo pvanu ngamtambi. Sha ni yenda urongoa, wotsi mbala hwendo tere, halafu ngamtsoshele image. Ati paro sa shenda. E juge, pvala wala wabaliya wandru watsi wawadeiliye. Ya ukana ya mvio yahawo, ya mvio yahatru ika ndjema. Sha yina aéroport yahawo. Wandru kayo kwadjarire sandru. Wandzo waririhe lawama. Apvo pvatsu na rambe ukana ashe lawama yahanyu. Ya mvio mbi yahanyu. Apvo ngari para u diaspora, o wandru walo Farantsa pvanu. Wandru ngwamba ukana. Mimi ngamdjosiha, mi haina Mohamed henda. Henda. Sha nge lazimu iyo, haina mndru weko nge na fikira pvanu pvasa inu, Wakomori walemewa. Wakomori walembeleya. Usiku wa leo unu, tsi hale pvanu ngapvo wandru wamba ngapvo watoto wararu Wakomori wahafa baharini tsena. Djana ngapvo moto yaremwa bali tsena Marseille. Yapvo nge lazimu iyo ridjifikiriye, mndru yatsi négligé, hadjofikiri ukana pvanu inu ndrongoo ya mndru. Na mbiyo wetsi, wadungo udja wamba ukana, kamnika 50 000 euros, kamnika 20 000 euros. Enda ono ne mapesa bolaba, baba nusisi karuwaniliyao, bale babu loniwo. Mwananyasi sola hadja pvanu. Hata hanika enveloppe pvanu. Hamba juzi tsika hazini, inu bwana yahatru sontsi pia ntsi ya hobo Fahari wa uche. Tsidja ubo fundi Nusa. Hata haitowa pvanu ili yatsange ukana. Eza bari, yafanyo hazi, fanyo hazi. Izo udja pvanu nirwa wezi nurifanye zongo na sinu wana sho hatru no wananyasi. Yeye mana tsofanya hili bahi. Na ye Isilamu. O wananya uka wawade wasufreo. Eni ya hafa ngwasufreo. Izo zontsi pia inu sujet wekayao. Nge lazimiyo o Wakomori kamili wake ma intéressés. Wakomori walo Farantsa mtsirendo malaba. Ya uka sha nyi ndo utodo. Bala djau, ngandzo djau, ngandzo djau. Pvanyu mtsorende ha madjini wakayo karitsufikiri. Azali suo hende hapara groupe ya wamezi. Na wandza siyo na kazu, henda wahantsi, hamba narilapve wala warilisao, warinosao, waripvazao, waridjusao rolola, haina ulo mbade waritreteo. Yende namna Azali yaritrete. Ngiyapvo sisi ngarikubaliyo, makaulu hama nda yao. Eka notabilité, eko watsatsi, eko wanazidjana. Karitsuhundra mndru yarandza ika ulazimu e diaspora wadjistehidi ngozi. Apvo nge, ngarimwambia woni ya ukana, e makati ya lepe. E mana yadja yandzihe barua ya mafitila, e mana yandziha. Na pvo mwenda mwalala mo hanyu, mwaratsi wandru wa ila wararu, wadodja wambeiliye na harumwa ntsi ya hanyu. Ila nde mana yamba hata mba zamanifu. Na pvo mwenda mwalala hina mwamnika, eze nvu za ukaya yandzihe barua ya masakale namna ila. Sha nge mndru mdjitowo, ya uka pvanu rina ngamiadi, mtsiliwaze. Pvadjana wapvo mwananyasi mtukufu yamba ukana, e mana nidjao République pvala tsiparo la amini pvala ya ukana, tsina urudi pvanu paka, e mwendza shonga wa Sumani mkababa wayi, halawa duniani, au handja prison. Yo ndo wakati ridjo urudi pvanu. Mwende mredjei pia, mwende mlala, ngamwandzao wandru waili wadje. E mana ine udjora kayo utsodjo ruhaindi. Uko ngwadjo fanya mama pvuhu, ele paka litsi pvala, ngwadjo uroha wadjo wambe ukana, tsitsamba ze manifu, bide mze. Ya radiye yende, pvo mwambuliye e boulevard, pvo mwambuliye ze place, pvo mwadeza mlomo wanyu mtsodza mwonese, eze tabu ziriyo. Kamtsono kaina usiku ngapvo wandru, kapvatsi mwenje, kapvatsi madji, kapvatsi msomo, kapvatsi unono, e mdzadze mwendza akili, e mbaba mwendza akili kubaki daho ni yalale yarende. Eka isa djo kaza nuko ziranganyi. Haizo ngarimwambia woni, mkaradhi watukufu. Haina pia pare mwananya. Haina pia pare mwananya. Yawambiye ukana na mkaradhi. Tari kantsi rihadisi. Na mwone mna mwana Hamadu yi. Mna mwana Hamadu yi. Wayi mbaba hangu mwanosa uwataniya. Mbaba hangu mwanosa ushusha. Mbaba hangu mwanosa ukana. Ifaule shahalali. Inde namna mndru akoulela mwana. Mtrume swallallahu alayhi wa sallam wakati yazalwa, Abu Twalibu hambaliya, wakahenda msafara. Yende yadomwonesa, ye namna mndru yakouhuza e business. Basi waparisa ndziani wende hata waparisa Yahudi hamba, bo Abu Twalib, ola mndru indru ola. Hamba ola nde mwana wahe mwana mama marehemu. Hamba ndo nde mwana wa Abdullah, ola nde Muhammad. Hamba mbale uredjei. Hamba idini, mbale uredjei ye mahala wanguha. Babu ubali ya mndru muhimu yapvo sha kutsudjuwa. Bawu ngapvo ndo kaka wa moro ngwadjo mrahiswa, inde namna ya ulela. Bo ubali wana, epvanu ngarendo rarende dje pvala. Wala wandru wako ntsi yahawo, ngiyo na twabiya mbi, ngiyo na mafudjari, ngiyo na wedzi, ngiyo na makatili, halafu, o wandru wawo, ngari wanaona wo rikahandza djeri upare djo uhisi ushujaa. Mze Muhammad Isa, omdjini tsikuni ya Lalarinyo, hamba hadisi wane mwana inu randzi 20 ans. Hakana maha 20, hakauone ntsi. Ça fait honte ya uka sisi wanazidjana. Oka ribaki, wandru mabaye, wadjo wadori wanindi ya bwana inu, na si ngasina nvuu ngasi pvanu, ngarindao rendera sauver ntsi yahatru. Haizo watukufu, na mkaradhi ni wandru mlo malahoni mwalala. Na mkaradhi ba, owadjo ufuatiliya hatru basi, haina wandru ngwafiwao, haina wandru ngwaona wandru walowa wade, haina wandru ngwaona wandru watolwa muhazini, haina wandru ngwaona wandru wafyela. Ngiyapvo lelo sha hanyu kamna uparo dja République, mwadja mwadai. Sha pvo nganyu haratse na uka ntsubale mwana yatsidjo nda viole wayi. Badi udjo dja ritsanganyihe, ili riforce, ritsanganyihe, ritsange. Eka ngasi wa ili ritsanga, haina mndru atowa 100 euros. Yotsi sawa ni ka ngasi 10, haina mndru atowa 100 euros. Yapvo na mbale wana mwende wangamiziwa, inusu wadjo wasa wende wangamida iyo. Hauka, izo ndizo mlo radhi. Izo ndizo mlo radhi. Ala kuli hali ngarimwambia woni ya uka. Sisi karina uparo djo rudi pvanu. Na si ngarimwambia woni ukana. Mnyezi Mungu hamba ukana, e upishe, e urongowo, e ufanyeshe jihadi, wotsi sawa ne yalalo mbadani hahe, yado hamba si ngaribakiyo pvanu. Hauka izo ndizo makafiri wahamba wamba, اذهبا أنت وربك فقاتلا إنا هاهنا قاعدون. Enda ndo wana wewe utsahe daula haki, mimi ndo udjokana mahakama ikatsidja, mimi ndo udjo ndo pasha magari ya bure, mimi ndo udjokana lapitali za bure, Sha ho mdai ze ndrongoo izo, mimi ntsuhudja mimi. Sha hangu ndo ubaki pvanu djamba djuwa wende wahale, djuwa wende wafanye djao. Wapveha risala ya mwiso juzi, ya uka owandru walo pvo tsi dju pvanu, waende siwaoni wandru walo harumwa omasiwani. Ngamapvo udjoka kubali na kubali, tsena Bolto. Bolto karadhuka madami, usubuti wambe ukana. Ikoni wahuzu Hamada Gazo, Misa Muhuri wahuzu Mudi, basi wantru tsi ni mhuzu Abdallah kwa pvanu. Hauka Dembeni ni waonesa ya ukana, waona mwana wa Dembeni wonyi karobwe. Awe nge eka mdaza, lelo wandru wasa wadota miduno redjei. Haina mdjino utsodjisi wadjidjokana ngwadjilendo dja Dembeni. Sha pour l'instant, owandru walona mwanadamu, usubuti ya rongowa, usubuti ya dafi, usubuti ya barongo, wao Dembeni wa wadjuha waona ukana ngasina wandru. Abdallah kwa, emano wachani wadjo udjuha tsena wamdaidiwe, neke waono wantru tsi ni, wamba waidi mwana. Awe nge, izo haina ndru na watsodjuwa, haina mna wadjo udafiye mwana hao, yende pvale rwanda djo ukaniho. Na mkeradhi nyi wandru mwalala, na mkeradhi nyi wandru wekao nganyi Farantsa pvanu. Mdje mdjuwe, manga mwona pvo ritsona wandru wa urida iliya. Ribuliwa mahakama ya wandru wafa 152. Kapvatsi hata mndru mdzima wahe ntsi iyo, kapvatsi mndru wahe aéroport, kapvatsi mndru wahe transport, kapvatsi mndru wahe mahakama ya djapvani ya djambe pvanu ri ulawa. Engari ni kwa uri ali, epvo wenda wahibiyo wafo bali ni wahiba mapesa ni mikoba ni dhahabu, wadjuka kwa djibi. Engari nikiwa, rali 10, owendza shonga wahe ntsi, warenge ze rali 5, sha hata iyo kwadja shinda wahadja, majuji wa Farantsa kwasomba, bali mndru wendza shonga uhoza. Epvanu hata lelo mahunda wandru wadjo wamsaidiyeni. Epvanu ngamwandzo ribaki namna inu. Ramega rendo Komori rafanye mashuhuli. Rende ra ulo warife. Djeri kaka runu mndru wa urida iliya, imbe mana radjuwa sha pvanu ntsi malaba, ntsi mlatso wakati. Awe nge yapvo owanazika dano wana mahankati walo Facebook wambao, badi wona mvuu, badi wona uwakaidi, yo ndapvo mlo malaba mtso udjuwa ukana pvanu ngari mdailiya oni, haukana sisi wasishe tsi ndo ipashiyao, sisi wasishe, tsi ndo randzo pvwake msomo, tsi ndo randzo pvwake lapitali, pvwake haina ndrongoo ndjema, sha nda sisi sontsi piya. Nde ridjoka ubénéficier ekheri yo kaidja. Almuradi sisi ngasi mafiers. Ra djana, ra lelo, ra maudu, urirenge miadi ya uka ngaridjo udja pvanu. Reze nvuu zahatru, reze fikira zahatru, reze mali zahatru ngaridjo uzitowa, no ili entsi yahatru ikendro, apvo eka ngamwandzo ike nyi nde wa ula eka zisa zipiwa, apvo nge sisi karina uona haya uka ngarendo razitsahe, dje rizipihe, pvapvo no wazipiha, ono wazitsahao, pvono wadjo udja wadje wale wambe ra mwende mwapare wale baishende shahao. Ngapvo wa urenge ze ntsi, ngapvo wa udja wa profite ntsi. Apvo nge owasa walo ne ze mali, wakayapvo, eni mndru yandzo ya nikiwa signature ya uka mimi ndo udjo balele gari, apvo ngampashiwo. Eka mi tsi ndo libaliya, apvo na mwende mahafe ba mimi, mimi ntsuandza nende msafara wu. Ngapvo wandru wendji wafanya ze makrizo, eze ntsu zidjao ike kamdjalamha. Basi ngamdjo uone ze ndrongoo mwalala omwe zifanya piya. Enamna weze Azali zungo udjulwa, enamna nyinyi zo mwambao zidjulwao. Haina mndru nde yambiye ka ngena parti, au msitsabaze. Eni mndru nde yambiye parti yahe ukana, na rende namna lazimu. Hau msitsabaze kake tsina mana, ba kena ukiri. Tsiya wandru djana, djo uhundre 80 ngwao harumwa parti. Halafu mbwana nge iwana uri wandru waili wa harumwa parti. C'est la honte bo Wakomori. Haina mndru nambiye, ba nganyi madhwamana nyontsi piya. Mi utrende tsile me mwana mabarufu, elefu ba ika ngam mrongozo, ba wonde rilo pvatsini. Uka ngamde mi no ngari wano bwana, e parti yaho ya mangani mwezi parti kuu. Eka udja pvanu utsi rivumilie parti, wala utsi ribele carte. Mtsori tsanganyihe, awone wambiye ukana mdjalade. Pvapvanu maureke, Azali hafu. Sisi ndo rula wendji ridjo hundra wandru wa rivoti, le madéputé, le maministri, le maconseillers. Tsi dja ukwezi. Apvo nge yapvo, haina mndru mwendza parti pvanu. Wadji mbao, hau mtsabe sese parti zinu. Kwa mabuliye madhwamana hanyu warongowa waulawa wahafa. Maha miraru watsomri hadisa uzi. Ba iyo mtsatsa ndari mdugeni. Sha, karitsudjitswa sisi rona bwana yinu. Apvo nge, ngarilindao ritowe Azali pvanu, eni mndru yadjambe, pvanu ngandzo nde ulona wandru kadha, nde ulona wandru 10 o bureau, nde ulona wandru kadha, sha uri wadjuka uvoti, yo ndo wakati mdjuka uri wono wakati iyo. Sha, karitswanyisa mba hindru raha ratsuto ngalawani, ha? Na ruombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yadjaaliye, o ulemengu waono uka lelo karitsi République, ridja pvanu dje rambiye woyi, ya uka, emwendza shonga wa huruma wonu we yarafilisha. Emwendza shonga wa Azali ya upvo wone yarafilisha. Sha ba baruwa yezi karitsi harumwa baruwa na madjaya, ngasi wa ukana rimfobowe mahala yaliyo kana upveha wasaya. Yeno wakati, ritso djari djari ndo zunguliya pvanu, ritso ndo djari ritso fasiri bwa. Baruwa harumwa mwezi, o wakati wori djo karifikiri uka, epvanu nge dahupvi. Eza ya bwa ngudjo hunu tsidjuwa ngudjo yafanya opération dahupvi ntsudjuwa mbapvi nenge na cocktail za mbware mndru wa utso waswili, na mkazo pvanu bwa tukufu, sha sisi karina urudi pvanu mpaka daula ya haki. Wa shukran. riwaya hakulinda. Wamanisa ye mabavu mo midjini ngarichimanao. Yeka wana haya wadjoduse mihono, wambe ridja toba, wadje na tauba. Yentsi ngiyo na msadja djako udjuwe zipvalwao, ritrendelwa ni madelenka mateke keribahi, msaada na rangariwa. Wakomori naridjuhe, ridaide masiwa. Riseho mabareni, ritsiriye mizinga. E mwana ya mabuku, baba ya bezingu. Niko hile kaze kiu, imeriwa nenao. Mapambano ya siasa, na mtenderi mdungeni, nikombowe ye masiwa, tsido kulwa ye zitswa, ze kulwa pia. Komori karidjuhaba yentsi yahatru ipotea. No waipoteza ndasi maraiya ritsike wajinga. Wala wadjinike yezi heze mvuyu waritawalia. Ze akili ziwatawale djahazi waliremenanga. Ena usiku wa hasha maiti za hafula, violence zindji wo wana watwashonga. Nariseho mabareni riwanene mayahudi, Isilamu tsidi wazeye bwana woye wanao, wefa huku ijihadi. Wakomori naridjuhe, ridaide masiwa. Riseho mabareni, ritsiriye mizinga. E bwana ya mabuku, ni baba ya bezingu. Niko hile kaze kiu, imeriwa nenao. Mapambano ya siasa, na mtenderi mdungeni, nikombowe ye masiwa, tsido kulwa ye zitswa, ze kulwa pia. Sirikali ya Gwandima tsi haki zembi mronesao. Mwana tsi ngushemezo hadji kuu yentsi nge kosao. Ngo wendza akili wahe yentsi ngwafiyao ngweni. Mdjuhane maswala bwe mwatendeza ngwa ino ze damu. Komori hakika ngiyo tamadani, bora tsuka roho unda walo na imani. Ye masiwa ya holo daraja wana ngwalwa osio, werudi wezi hana moyo mahakama mdazaje, wana hanyu ndo wabaki. Wakomori naridjuhe, ridaide masiwa. Riseho mabareni, ritsiriye mizinga. E bwana ya mabuku, ni baba ya bezingu. Niko hile kaze kiu, imeriwa nenao. Mapambano ya siasa, na mtenderi mdungeni, nikombowe ye masiwa, tsido kulwa ye zitswa, ze kulwa pia. Ngariona wetsi bo ya hondra kapvatsi raiya. Uhondrwa ni bileo hasubuti hende mashitaka. Mahakama Komori mwendza mali katsulala ngweni. Mwendza haki kudjinuro magobani haki zirwarilwa. Kariya vahavo wambu ye udjori mwana dibe, mhungulo mtiti shahari ritsi zambe. Obeho ye hari pvanu ritrendelwa ni mazarifu, tena mna mlirumao, Komori kamtsihule nezi ya Firauna. Wakomori naridjuhe bo wakati uja. Riseho mabareni, ritsiriye mizinga. Ewa, omwanazi yamba kamba wi, apvo nge la nge lazimu rizie le djimbo, ngaridjo ri ulidungia. Sha ndo mwambia nukaya, hama ngamdjuwao, Uka harumwa ye bwana inu, sontsi ngariwanao. Sha ngapvo wawo ikao wadjau, ngariwaonao, haina mna waisaidiao, hapvuka si ngasi pvanu ngarionao, ngapvo walo hula watso uona, sha wo walo pvanu ndo waonesao. Apvo mfano wao tsikandza nambe ukaya Monsieur Ambassadeur, ndeze média zilo pvanu zontsi pia, ikao zo urenga zinu rizambao pvanu, reka nde mapicha, reka ndeze video, wazionesa watso pvanu ili watanabahi izo rifanyao. Baada yapvo, mwono juzi ye DJ ikao ye uka pvanu kawaida, mwananyasi DJ Atu, wanashe wahatru, wamfanyia bambu, hapvo ikao hakahenda harumwa uvumzi, wamfanyia bambu. Ye mwananyasi wadjau, ambassadeur, ngodo yafanya uvumzi. Na mumreme koti. Wanashe wahatru wadjau wafanya. Wanashe wahatru wadjau wafanya namna ya humboshelea marahaba, ye jitihadi yahe, ya urenga ze sura ndjema zahao, reka ha mapicha, reka heze video, nane makalima yahao ya hamu na huzuni ya hiundra we ntsi yahatru hauzionesa. Apvo nge wafanya udja wamnike le bambu ilo, ngamdjo warati baba la wa Komori ndanyi, ne mzamba ukaya madji ya nazi udjiba ho. Apvo nge mrontsi ye madji ya nazi yadjibe oharumwa owazade ikao ndo watayarisha le bambu ilo wamnike lo owazambi wao. Assalamu alaikum wa jamali. Izi ndo rongowa, sha leo. Rongowa, ngawe na haki. Kali ndje pvanu ndje rongowa, mana ngasina mwana mma hatru pvanu ridunge nkomba inu ndasi naye, randzi maha, ngaritsaho maha mine ya kamili. Ratasira mtsana nguko pvanu, ra djioni nguko pvanu, harantsi ziazi ho dahoni, hari pvanu ndasi naye. Hadja pvanu hafilme ze manif zinu, hazitra harumwa ze Facebook, ne ze réseaux sociaux. Halafu leo inu hadja hadjirwa msafara nguroho, rikandza rimpare ridje rimbeshelee marahaba, mana ngaridjuwa uka mwanadamu, utsudjuwa mbiya renda na ndjema ikazidji. No ngaridjuwa ukaya harirende ndjema, karina ushinda rimlipve, sha wo mwe ngarizidjuwa. Apvo nge leo inu rikaupara mon frère wahatru Ali Ambassadeur, ridje rimlahe, rimfurahishe. Karibu nukwezi, monsieur Ambassadeur, mon frère. Aïe, aïe, aïe. Certificat d'honneur. Ça, c'est quoi, ça ? Vous méritez. Vous méritez. Ewa, wendo Komori. Vous méritez. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Holiho, e surprise nafanya oyo inu. Tsikahamba wanu ngamfanyo msafara privé. Ndjatsi hundru nguo officiel. Ça me touche. 4 ans ndo mi nao pvanu. Si ufanya misafara Genève, Luxembourg, mahalani pia si uzungulia. Ya purofanya hina hamada shinu. Amma leo, ngamtawakali Mungu. Ine Komori, ine ntsi yahatru. Karidjerwa habari ukaya rizilwa ritsende iho. Kapvadjadja taarifa, uka ritsende. Apvo nge, wandru wadingwa mbo kaina mdje na mdje. Wakati rakandza ridje, karidjakana programme. Amma leo ngasina ze programme zahatru. Kawatsi mdru djoshinda riudzi harumwa entsi yahatru ke karende. Amwombo Mwenyezi Mungu mwadjua unu nike Komori na Insha Allah. Apvo nge apvo, haina jumla ya pia, lazima zisa zidja officiel, ya ukaya, le dzina lahangu, ngilo Farantsa, ngaridjo komasiwani au mois de juin, fin juin, mdjo komasiwani, insha Allah Taala. Apvo nge apvo, ngamshukuru wanashe wahangu, hawo wontsi, eze juhudi wanifanya zo zinu, ne surprise wanifanyayo yinu, zinu, tsuka ndjaka uzilinda, tsika uzilinda, amma ikado yangu tsika ilinda, opvo wajao. Iyo nde kadona kailini na wajao, sha inu, inu yahambwa sous forme. Voilà, il y a pas de souci. Abu sous forme, ouais. Mana ba nyona shwango wa ntsi pia, mlo pvanu, uka ngarendao, ngaridjo uredjeyi salama. Inshallah. Ngaridjo vacances ya 3 mois, ngaridjo uredjeyi pvanu, redjeza zahatru, kawutsi mndru djo rishangaza, kawutsi mndru djo rimarusa, yo nde ntsi yahatru, ngaridjo ra wingare yapvo, haina zo umbwa ngazidjo umbwa, sha ngaridjo harimwa entsi yahatru, ndiri mredjeyi pvanu, rifanye makazi yahatru pvanu, parce que ndo hatru. Ngarifanya mwezi 11 pvanu, mwezi mdzima rifanya Komoro. Yapvo huna ngaridjo vacances, sha ndo hatru. Karino djuma ko hatru, apvo ngapvo, ngapvo mshukurioni, mwanamshe wangu Radhia, ndawe ne délégation wanawashe. Nyontsi pia mwadja pvanu, ngapvo mshukurioni, neze juhudi mwanifanya zinu, marahaba mendji, ngari mshukurioni, marahaba mendji. Tsina zindji zo ledjeza, sha ngaridjo enda ridje randzi, ngendje nimwambie hindri, izo naziona, mana mitsi mda karamu, sha mi mndru wahamba izo naona, wala kawutsi mndru djo nishangaza, kawutsi mwanadamu djo shinda nishangaze, hauka mi tsibalia watwania, tsibalia roho nkuu, uka ngamwandzo nendo masiwani, tsizoya madji ya mndro niyele, kadonda rusiku, tsizoya nihundre mwenje, tsizoya nihundre connexion normale, tsizoya nihundre pare, nibale gari langu nizungulie, tsizoya ukaya nendo masiwani, ni wanangu na wabala udja pvanu. Wado vacances, wahundre l'école wandjie, walo hula wandjie, ika ngami mwade, nihundre lopitali nindjie, zo nde ze ndrongoo ntsanu, yanitsongeza lo République, inu maha mitsanu ya kamili, mimi randzi 2016, ndapvo nandisa ze mbwana zinu, hautsahani contrer Azali, ukaya ntsu mienga mwili, sha ngamnyo ze twabia, yaribalia, no ndo ramnika ze lakile, za Beti Salama, amdjo na mwone, izo anihantsiza, ne kado anihantsiza yo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marahaba mendji. Shukran. Rishia ye hutuba pvanda mwana yahe mwananyasi, ambassadeur, ikao hari lalika ukaya mwendo pvontsi dju ngaromba Mungu, ike hatsitilwa harumwa isabu sha ufujari, biidhnillahi, ukaya iyo ndo mahala kao, wahandza wapvire, wazinga manyondo. Baada yaho, radunga pvadzima ne libamu ikao ndo lanikiwa e mwananyasi. Ngaridjuwa ukaya harumwa ye affaire ya husu wana, ukaya ngiyo mwengoni mwa ezi timbizi hu. Idjo kaula adhimu ike nipare mndru ikao ndo mwengoni mwa wandru washuhuliha ne mbwana iyo. Yaonese wadja utukivu waho, waheze ndrongoo zinu ali mwanamshe watru na shida. Walakini namfikiri uka nge harumwa mahadisi, eka tsi ndo mrenga surprise amfikiri. Sha ndjo handza nihundre kalima ohahe dju, uhusu ze ndrongoo ikao ndo Hamada yazamba, wikao nge mwengoni mwa wandru wakauwana ne mbwana ya Faina, ye mbwana inu ya howana hama Faina na Fahina, na howa wazaya, apvo nge ngamumkaribishu mwanamshe watru. Na mumreme kotiku na shida, ukandja djudjwa nimbe nafasi harumwa unkade udziro hama nda unu, yakeka urenge ya fuvu, hele dzina la ho wandru wazade, ikao ndo walo pvanu, nanu walo masiwani. Tafadhali, mashukuru. Salamu alaikum. Pvanu, harumwa wakati dja unu, mi tsilao zanda. Wala mi tsi mhara ho zanda. Kayi mbwana inu, nge waniwao ni mdrumshe ne mdrumme. Ye mastehi na ke sawa. Heli Abdou Hamada uwanao, iyo nde heli pvangu ni wanao. Hata ngamwano nkado mbili, hondra nkado ndraru. Hauka ngamwano, hauka ngudjuo ka ye mbwana ya dahoni, ye mdrumshe nde ya zingara. Ye mbwana ya mwana, ye mdrumshe nde ya zingara. Idja pvaha tsena rirenge mbwana ya hentsi. Hawe ze ndrongoo zaridjusa. Zaridjusa ndri? Zaridjusa, karidja paro ndambiyo uka ngaritsaha hurike ma ministre, hurike ma délégué, hurike ma mbahindru. Mwendo angalia wadzadze walo pvanu wontsi piya. Ntsufikiri ka mparo pvirana na mdzima, harumwa couloir, harumwa entsi yahatru, harumwa ze idara za daula. She mana mdzadze yadjuha leo, ndapvo kaya hasulwa ye mwana, hasulwa ye mdrumme, hasulwa ne mdjomba, hasulwa ni mbaba. Yo nde mana mdzadze woyi yadjuha leo. Shaka izo kadjaka zadjiri, be seri tsudjo karilala, djelu karike olala. Sha leo rimi pvanu hauka Faina, ola mdzadze, ola mwana hatru sontsi piya. Mutwi, ola mdrumme hatru, ola mdjomba hatru, ola mwanamme hatru. Hamada gazon ola mwana. Donc, izo zontsi pia, izo nde za ridjusa sisi radja raima pvanu. Wanao ndasi nanyi, rimumbisaoni, rirengao risque zindji, uka kamna nambiyo ukaya, yatrende yende Place de l'Indépendance, harumwa mbwana yinu mdrumshe. E mdrumshe yatrende yasa Place de l'Indépendance, kapvatsi wasa tsena yadunga. E yafungwa manga, à 80% nde mdrumshe. E yalala, obao. E yauwa Fuadi Gulamu mdrumshe. Hene événement, harumwa mbwana yinu, imarqueo, yotsoka nde mdrumshe le utrendezo. E yausa madjwayi ya pvahe nganu mdrumshe. Donc, apvo narikubaliane ukaya mdrumshe mleo, tsi nde mdrumshe mdjuzi nguwano. Halafu yapvo ka nguwano. Eka ya wandru waume ngwatsanganyihao wararu, mdrumshe nake yapvo. Eka mdrumshe katsi yapvo, bahi sisi ngarimtoreao, sisi djo menya. Donc, namkeradhi. Ngamfikiri ukaya unarimira likati pvanu. Sho suku yanipara kona mbeza hadisi za Mustafa. Tsimwazani nyontsi pia uka pvanu fasiri ya mdrumshe yotsanganya. Fasiri ya mdzadze kahaono wana ili ngwamanao, yetsona mbawo kabla ola nguhandzo, ola nguhandzo. Kadja para utaumani. Parce que si wandza ritsanganye. Pvanu mana rilo pvanu hata maha mine, ndapvo mtsokubali mwatsanganyiha. Hakika. Donc namkeradhi. Ze Mustafa, eza ziko. Neke inu historique ya saya pvira mkentsi, rikentsi pvwadzima rambe. Mrentsi uka ngamhanyisa weshe sahani rashe djapasuha. Baba ne mana leo, Ahamada Makoshi, yafanya uzo yandzao, ndapvo yadja yahundra uka ritsambaliya. Sha hale, kwadja kosubuti, wahidja huna udondja mvuvuni, kwa roha. Ye tarehi ngiyo pva, yapvo. She mana leo wadjipva unafasi. Yeye yadjipva unafasi ambo ezo yandzao. Hata umuso apvaha handzo yarindjiye harumwa ye vie yahatru, harumwa maesha yahatru. Ndapvo yadja yariparisa ukaya, hula ola avuru, Abdou Hamad avuru ministre, pvahe Mustafa avuru, pvahe Abana avuru. Sha karika pvwadzima, kadjadjo subuti yandjiye. Wala kadjadjo subuti yazifanye. Donc namkeradhi. Sisi ngarimparaoni. Si wadzadze. Hauka fasiri ya mdzadze, utsanganya, ngasina maha mine, mana mbwana inu hata na pvahe tso waswili, ndapvo mtsokubali rakantsi pvwadzima, rausa she sahani rangu. Sha ngamwandzo mshihanyise, rashe djawa. Iyo nde appel mimi nifanyao handani. Ya nkado ya pvili. Naridjo karidja pvanu ko yapara mdru dja République, ko yapara mdru nda Place d'Aix, ko yapara mdru hena mdru yeno objectif, ye mana ya roho ndani. Yarantso mwamala pvanu tsuka pvanu, kati fanya hazi mfumbili djo kasi liwa tubu. Napvo tsitsauwa, nirentsi nidje. Yapvo tsuka kahena mdru ngena mba faida yahe. She mana rahadja, yapvo hena mdru ngena objectif yahe. Ye objectif yapvo kapvatsi mdru djo towa mdru République, hau yatowe mdru Place d'Aix, hau yatowe mdru Nice.